Oke, assalamualaikum sobat Turatan. Ketemu lagi dengan aku Muhammad Arif Tamami di sesi Chicken Health kali ini yang sudah lama belum aku update. Setelah beberapa banyak ini yang aku mengalami, ada yang senot, ada yang ngorok, ada yang ND. Ini akhirnya aku bisa nyimpulin dari berbagai pengalaman yang aku punya, gimana cara ngatasinya dan cara efektifnya ya, dengan pakai herbal terutama. Bagi kalian yang mengalami trouble untuk ayam-ayamnya, ikutin terus video ini. Oke, di sini dari sepengalaman yang saya punya, dari dimana itu sempat yang dicoba sampai habis itu betina rear karena trouble, karena ND. Terus ini juga ada satu ND yang terkena di rearku juga, itu si Gugu malahan. Terus yang kemarin itu ada yang ngorok, kalau kalian bisa lihat di Farmer Journey, yaitu si Gia Lohman, terus si Black Australorp, si Joe itu sempat yang namanya pusing juga. Si Rocky juga sama, yang akhirnya juga meninggal. Itu bukan, itu malah ND kalau aku lihat sih. Nah, di situ gimana cara ngatasinya? Cara ngatasinya itu sebenarnya ada dua opsi ya, antara kalian mau pilih herbal ataupun kalian yang obat kimia. Sebenarnya sama treatmentnya, entah itu kimia, entah itu herbal. Kalau untuk snot sendiri itu lebih simple dan harapan untuk hidupnya itu lebih bagus. Itu pakai kencur sama jahe esok pagi. Nah, terus kalau obat itu ya juga lebih simpel lagi, cuma obat aja kan, biasanya 3 kali sehari. Nah, di situ juga lebih simpel, tapi yang perlu diperhatiin itu satu, jaraknya misal gini, misal kita penyembuhan pakai herbal ataupun obat itu sama-sama maksimal 5 hari. Kalau 5 hari belum sembuh, ya itu jangan dikasih lagi, entah itu herbal entah itu obat. Karena apa? Aku belajar dari sini ya, karena setiap ayam yang sakit itu aku timbang setiap pagi saat aku treatment, itu berat badannya langsung turun. Ini by case by pengalaman, karena saat itu aku juga menimbang berat badannya dia, walaupun nafsu makan normal, tapi dia kelihatan saat di treatment, entah itu herbal entah itu obat, itu pasti saat kita treatment berat badannya itu turun gitu. Itu aku timbang setiap pagi saat dia perut kosong. Contoh kayak si ini nih, si Black Australorp itu sampai sempat dia tuh, kalian lihat ya, Black Australorp itu sempat turun 500 gram loh, nggak main-main kan. Nah, di situ saat aku coba, oke, 5 hari maksimal, karena sudah waktunya nggak dikasih herbal lagi kencur sama jahe, aku coba dia berhenti dari herbal, akhirnya malah ngoroknya itu sembuh. Yang kedua, bobot badannya itu naik setelah kita berhenti. Jadi gini, sistem imunnya ya, kalau aku belajar dari sini, ayam itu butuh kita treatment, butuh kita obati saat dia kena penyakit. Kita treatment maksimal itu 5 hari, sembuh nggak sembuh 5 hari itu. Kalau 5 hari udah kita treatment, kita kasih herbal, kita kasih obat, kok nggak sembuh, ya udah, kita nothing tulus saja.
Yang penting kita jaga nafsu makannya. Kalau itu kalian paksain lagi, nanti akan keserang penyakit yang lain malahan, kayak gitu. Untuk senot itu treatmentnya di samping jahe sama kencur di 2 hari perlu kita puasain ya, perlu kita puasain air terutama. Kalau terbiasa dengan pakan pur ya berarti purnya itu harus basah, memal lah, nggak basah-basah amat, sebagai pengganti air biar dia nggak terlalu sakit juga karena nggak minum 2 hari gitu. Itu kemungkinan sembuhnya sangat tinggi. Tapi beda cerita kalau kalian ND itu semakin kalian kasih herbal ataupun kalian kasih bahan kimia yang sudah telat ya, sampai dia lumpuh, sampai dia nggak bisa berdiri, walaupun dia nggak nggak terpeluntir lehernya, itu kalau kalian kasih herbal, entah itu kunyit kayak yang kemarin ya, kunyit itu, terus jahe, temulawak, dia semakin drop. Case-nya ini aku lihat dari si Gogo yang aku tanganin. Saat aku kasih kunyit jahe sama, terus aku kasih kuteja karena ini telat ya, sudah telat lu ya. Ini case-nya yang sudah telat, yang kena ND atau tetelo itu malah semakin turun berat badannya. Nah, belajar dari sini akhirnya aku stop. Malah sampai sekarang itu masih hidup dan berat badannya semakin meningkat dari hari ke hari. Itu ND ya. Aku belajar mungkin dari sini, oh kalau ND itu lebih kompleks karena dia sudah nyerang jantung dan yang lain-lain sampai beraknya seperti itu kan. Kalau itu kalian paksain bahan kimia, oke lah, treatment tetap di 5 hari pertama harus kalian kasih herbal, kunyit, jahe, temulawak itu. Setelah itu kok itu belum sembuh, ya udah nggak usah kasih apa-apa. Tapi untuk kemungkinan sembuhnya itu tipis banget. Terus beda cerita yang kalau kena senot itu pasti kemungkinan hidupnya lebih tinggi gitu. Senot ataupun ngorok gitu, bersin itu kemungkinan hidupnya lebih tinggi. Tapi dari sini pokoknya kalian untuk treatment ayam kalian maksimal 5 hari. Sembuh nggak sembuh 5 hari stop. Kalau nggak stop nanti akan kena penyakit yang lain kayak gitu. Oke, semoga nangkap ya pesannya ya. Dan terima kasih yang sudah menonton video ini sampai habis. Beternak dengan riang, bertani dengan senang. Thank you. Assalamualaikum.